Jangan lupa, bagi yang belum subscribe channel SPD Media ini, silahkan klik tombol subscribe-nya sekarang. Apabila menyukai informasi ini, klik tombol jempol ke atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kondisi saat sebelum dipotong. Langsung saja kita mulai untuk pemotongannya. Untuk pemotongan tahap awal kali ini saya menggunakan mata pisau besi seperti ini. Sebelum memulai pemotongan, hendaknya kita memakai perlengkapan keselamatan, yaitu saya menggunakan kacamata ini untuk melindungi mata. Dan yang tidak kalah penting yaitu sebelum beraktivitas kita mulai dengan berdoa dulu agar mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang kita kerjakan mendapat nilai pahala di sisi Allah. Nanti akan saya bagikan juga cara saya dalam memasang atau mengikat tali senar untuk pemotongan rumput bagian pinggirnya.
cara mengikat dan memotong senar yang saya lakukan adalah caranya begini. Jadi tidak dipotong dulu, tapi diikat dulu. Panjangnya kita sesuaikan dengan ukuran yang kita mau. Nah, misalnya kita mau panjangnya segini, kita ikat dulu begini, kita tarik. Nah, sudah kita tarik begini, baru kita potong. Nah, begitu juga dengan seterusnya. Nah, kita ikat dulu, kita sesuaikan panjangnya yang kita mau. Nih, baru kita potong. Ini akan lebih mudah dalam mengikat di ujungnya begini, daripada sudah dipotong baru diikat. Menariknya akan lebih susah.